ntiwicare nyiganzo muri kumwe mubwira uti uko sawa mugumbira umubwira uti uko sawa nyimba uhetse n'umwana haleluya nyimba uhetse n'umwana mubwira uti biko sawa haleluya haleluya umuriro uraka ndigufashwa urindira ndabongera ntimuva ngoma hanyega reka nakira abashitsi muri hano nyene simbongeye se nene musavye mbongere reka nakira abashitsi muri hano nzoba mbongeye mbone sinakubwira ntimva inyuma ariko nimuhagarara inyuma mwijuru ngo tuzoba turabatware tutambuka gisoda gikomando reka mbayobore nanje babanze baba trupe banje mwizina ryawe nindazopfa ndatwaye mumahanda batware mwizina ryawe reka twakira abashitsi umuntu yoba yitwa Eric yoba ari hano uwitwa Chibobo ari hano ntawe uhari uwitwa Fred arahari Fred avyaguruke aturamuze ntawe uhari ntarashika abana bari hehe abana baje bahaguruke baturamuze muvyagire mu bwiza bwe numugoroba wo kuramya no guhimbaza haleluya ivuga ubutumwa rizorangira hariko mwijuru kano kadanse kazoba kemewe haleluya reka nakira ibikomangoma bahoshe butimba irahari ivyaguruka hino iyo mvuze baho n'abamizisiye barimwo zamura haleluya komera imana amashi menshi cyane hari abandi bayemvite yitwa ngo right worship irahari right worship ntibaraza utekane mwe gusa muracahagaze simba gatatu turara sawa sinayi irahari ntirashika uwitwa blessing ari hano hari uwundi rero uwitwa Jaja Mayiceki ntawe uhari iyo mvuze Jaja Mayiceki twumva umugabo mushasha tugaca twumva na Evelyn ari ntaraza shanaje vyari bincanze ndavuga Mayiceki nkasura nkavuga Evelyn bataniye heho
munsabe ikigongwe muramparirice mugasubira ndabakubitisha shite facial amaguru hejuru amaboko hasi ntibaraza noneho twabonye abashitsi biteka twabonye abashitsi kandi abo turabakira iyo wakunze umuntu ni vyiza kubimubwira ndabakunda mugabo ndabakunda kuko muri abaturupe banje ngira mbatume kuri mission dutambira Imana dutambira Imana ubyo ni wagira abayobore uyu muramwibuka bibutse izina barivuze ngo ni divine bayobore mu Igisirimba sinkubwiye ngo nsubirire mubwira ubayobore je ndirimbye mwese mwahita mugwara haha weruka barahatwe kunyiba ngo ndirimbye ndi muri bisi iminota 5 uri mana mana wabayimana uri mana mana wabayimana uri mana mana wabayimana mana we uri mana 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 wabayimana uri mana mana wabayimana
haleluya. Noneho turangije kwarura ku isorori y'umuceri, tugira tuje ku isorori ya kabiri. Haleluya. Neza na neza ndiko ndabona umuriro uri kuraka, igihinda mugasubira kuyogora, ndabatera shite facial, shite facial, mu nkomera amashe kubona nza kubahana. Haleluya. Enoke ngo hano tona microphone. Turetse uyu musore ntiyambaye neza, abari hano mwese arabarusha kubegwa. Vuga uti amen, arandusha. Utabeshe ibintu bibona gute? Basikoreshe. So ibintu ndabibona neza cyane. Avuze ngo so. Avuze ngo so. Ibintu so donc quand même ibintu ndabibona neza cyane cyane sinayikwaya ndabona basa neza cyane. Amashimeshi kuri sinayikwaya. Enoke n'ubuhe bushuti buri hagati yawe we na Sinari? Ubushuti cyambere nuko tubana mu ikartier imwe, cya kabiri nuko dusangira urugendo guca mwico, icya gatatu harimo abakobwa babiri tuvukana. Nico nashaka. Abasore ntimurabe Enoke nka mwarimu gusa, ashobora kuba na bofre mu izina rya Yesu. Kobera Imana amashimeshi cyane. Haleluya. Bewasha Erike ari ngaha yashitse. Erike yaba yashitse na Jibobo. Barazi. Uwitwa Fred ari hano. Ntarazi. Ayiwe. Ubwo rero ko batarazi, ngira mbe Erike, mbe Jibobo, mbe Freddy, urampaririza se nyene imboga itanu uyifashe, kandi ndazi ijuru niko rirangaye ko niko ndagabura nabi. Mwakire kujya ku isorori nayo yo kunyumviriza. Haleluya. Uyu mwanya ngomba mpe ikaze umukunzi wacu adukunda cyane yitwa Gogo. Kandi Gogo chandamuhana na blessing kugira ngo bafashanye. Komera Imana amashimeshi kubwica. Gogo na blessing baririmbe Imana mu izina rya Yesu. Baririmbira Imana mu izina rya Yesu. Ufise ishari uzorijana. Uzorijana. Gogo turakwakiriye mu izina rya Yesu. Mwe na blessing muririmbe indirimbo imwe dufashwe.